Мин аатым Леонид Зырянов диэммин Нам улууһун Үөдэйиттэн төрүттээхпин, онтон сылдьабын. Оскуоланы бүтэрэрбэр дылы онно олорбутум. Кэнники студенныы баран бараммын Намҥа үөрэммитим, онтон онтон куоракка олоробун. Онтон Мэҥэ Хаҥаласка олоро сылдьыбытым. Билигин мен куоракка олоробун, саха энерго үлэлиибин. Ону Күлэгэ кыттыбыккыт төһө буолла? Хаһан Күлэгэ аан бастаан буоллаҕына мин 2014 сылга кыттыбытым. Бастаан бэйэм оройуоммар кыттыбытым. Намҥа буолбута. Онно кыайан бараммын Мэҥэ Хаҥаласка Чүүйэ Чоочо Байаалааһар кыттыбыппыт. Онно бастакы кыттыым этэ. Онно инньэ гынан Үлэ опытым суох буоламмын хотторбутум. Үс иһэр киирбэтэ. Даже алта иһэр киирбэтэ. Онтон эһиилги сылыгар дьэ сыыһаларбын көннөрүнэн анализтаан, туохха сыыспыппын, тугу хайаабыппын, учуоттаабатахпын хайаан бараммын. Эһиилги сылыгар манна Тааттаҕа кэлэммин Чөркөөххө республика иккис буолан турабын. Онтон онтон ылата ол иккис буолуохпуттан ылата пока пьедесталтан түспэккэ дьон бу хас сыл буолла. Дьэ бүтэһигин Буолбут 19 сыллаахха кыайбытым Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыгар. Онно кыайбытым. Онто бааспыт нэдиэлэҕэ Мэҥэ Хаҥаласка буолбукка иккис буолбутум. Уонна бүгүн үчүгэйдик кытынным Таатта сиригэр. Этиэм этэ эдэр ыччаттарга уопсайынан саха дьонугар Төрүт үгэспитин умнумуохпутун наада, илии хотуурун сүргүтүөххэ наада. Маннык күрэхтэһиилэр буолаллара олус үчүгэй. Тоҕо диэн биһи тобу энтузиаст охсооччулар саха иһигэр олох аҕыйаан турабыт. Бэйэбит туспа Күлэ Күлэ диэн группалаахпыт. Ол Күлэ группатын дьонугар барытыгар улахан эҕэрдэ. Хомойуох иһин бүгүн кэлэн кэлбэтилэр, кэлиэхтэрин баҕарбыттара. Уонна туох диэхпиний, күүлэй туһунан. Холобура, бу тохсубута диэн былыр былыргыттан то саха дьоно саханы саха оҥорбут биир көрүммүт буолла, үлэ. Инньэ гынан, холобура, ынахпытын сүөһүбүтүн ииттинэн, баччааҥҥы олорон кэллэхпит дии. Инньэ гынан, холобура, бу төрүт үгэспитин умнар диэн сыыһа. Уонна от охсуута диэн киһини өй-санаа өттүнэн чэбдигирдэр, күүс-уох өттүнэн хайыыр. Холобура, киһи ити мээнэ киһи мээнэ маннык от охсубат дии саныыбын. Онно күүс-уох наада, сила воли наада. Холобура, характердаах буоллаххына, өчөһөн тураҥҥын сиппин бүтэрэбин диэн бүтэриэххин наада. Холобура, бэринэн биспэккэ. Холобура, от охсуутун диэн туох ыарахан көрүҥ. Спорт Спорт көрүҥэ буолбатах гынан баран туохсунан ыарахан көрүҥ. Аны киһи этэ-сиинэ быстар, холобура, иҥиир тардыан сөп, уун тахан, туоһун тахан, эмиэ үлэҕэ холобура. Мантыкан күрэхтэһии буолан туга темпата күүстээх. Инньэ гынан бэлэм оһох бэлэмнэммэтэх киһи иилистэр, күүскэ иилистэр. Инньэ гынан бэлэмнээх эрэ киһи киирсэр. Холобура саха дьоно биһиги Төрүт төрүкүтэ айылҕабытыгар баар буолла маннык илиистэр олоро үлэлиир, үлэни кыайар буолбут. Инньэ гынан любой киһи дьарыктаннаҕына охсуон сөп. Именно олох таһыччы районнар охсоллор диэн буолбатах. Инньэ гынан халлыбаккалар олуура охсуохтарын наада. Уонна маннык күрэхтэһиилэр буолаллара үчүгэй уонна элбэхтэ буолуохтарын наада. Эдэр ыччаты хайаан саастарынан хааччахтаан, хааччахтаан саастарынан араартаан, уура эдэр оҕолору үөрэтэн, аны хайыахтарын наада, сүргүтүөхтэрин наада. Оччоҕуна ыччаттарбыт кэннэ кэнники хайыахтара этэ, баар сөбүлээн сыстан күрэхтэһиигэ элбэх киһи кыттааччы буолуо этэ. Дьэ билигин хомойуох иһин күрэхтэһээччи наһаа хойуу буолбатах. Ааспыт нэдиэлэ Мэҥэ Хаҥаласка арыый атын этэ, онно элбэх кыттааччы этэ. 38 киһи диэбиттэрэ, ону холоотоххо манна аҕыйах. Улахан урут бириистэрэ үчүгэй буолар этэ, урукку урукку күлэйдэр. Бастакы миэстэ Синтай тыраахтар, иккис миэстэ Хаччынаан диэн курдук. Билигин били интэриэһэ улахан буолла. Дьоннор холобура чэ уон чаас охсуута ыарахан ол гынан баран кыайбыт киһиэхэ бирииһэ үчүгэй. Инньэ гынан били туох уонна урут рейтинг сильнейших диэн баар этэ республика үрдүнэн алта күүстээх аны киирэр. Сыл аайы охсубуттара маннык хайаан иһэллэр, эбэн иһэллэр уонна рейтинг таһаараллар этэ. Билигин оннук иһин суох буолла быһыылаах этэ. Рейтинг диэн ким да аһарбат. Урукку охсуулар, охсооччулар, күүстээх охсооччулар бааллар этэ. Холобура бу эһиги Кладкиҥҥыт да буоллун. Да Кладкины билин ким да иһиппэтэ буолуо. Бу, бу үйэҕэ болоххо ситэр киһи аҕыйах буолуо. Ити баас таһыччы көрдөрүү. Тэ билигин даҕаны үчүгэй уолаттар бааллар. Мэҥэ Хаҥаласка бааллар, Уйбаан Тихонов диэн баар, Вячеслав Окоров диэн баар. Онно Хаҥаласка бааллар Кузьма Стрелин, Иннокентий Тобонов, Герман Герман Гермогенов уонна холобура туохха бааллар Горнайга үчүгэй уолаттар бааллар. Ариан Александров уола баар, Айхал уонна Айаал диэн уолаттар бааллар. Ариан бэдэ да охсор. Инньэ гынан холобура күрэхтэһии элбэх буоллаҕына эдэр ыччаттар кэллэхтэринэ күрэхтэһии тыына даҕаны күүстээх буолуо этэ буолла. Оннук курдук. Оттон это сахам дьоно бары халдыбакка хайыаххытын наада дии саныыбын. Холобура ойуур быыһын билин охсубат буолуохтаахтар үксүлэрэ. Ону мин кэлэн илиинэн охсон Мин больной кэлэр этэ. Мин оҕо дьоммун ойуур наар быһын эһэм оҕонньор оҕустарар буолар этэ. Ойуур иһиттэн тахыбакка наар ойуур иһин охсор буолар этэ. Бэйэбэр үчүгэй бэһэттээх кыра хотуур оҥорон биэрбитэ. Ты где-то албыннаабакка эттэхпинэ үһүс, төрдүс кылаастан инник уже охсон киирэн барбыта. Урукку кэмҥэ интернет иһин суох этэ, төлөпүөн иһин суох этэ ол иһин оҕолор улаханнык туох оннук дьарыкпыт суох этэ. Ону хайын буолла даҕаны өйдүүрбүн аннаар от, от күһүн үөрэнэ барыахпытыгар от буолар этэ. Оннук хас да сылы то улаатыахпар да оннук хартааны. Инньэ гынан бу туохха та сыстыгас былаан илиим илиим үөрүйэх диэххэ от охсуутугар. Онно бэйэм это маннык сөбүлүүбүн, ис-испиттэн сөбүлүүбүн от охсуутун. Билигин маннык күрэхтэһиилэри кэрийэ сылдьан охсобун. Үчүгэй баайы. Киһи маннык элбэҕи толкуйдуур. Маннык анааҕынан тугу сыыспыккын, тугу сыыһа оҥорбуккун, тугу ситэри оҥоро иликкин, тугу оҥоруохтааххын, ону барытын толкуйдуугун үчүгэй баҕатык ырытаҕын. Бэйэм бааҕар үчүгэй баҕатык сылдьаҕын. Ким да мэһэйдээбэт. Оннук курдук. Дьэ, махтал. Маһы.